И Нуруддин Занки, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀенах вайна цунна оцу буьйсанна. Иза сахьихь долуш къамел ду шуна. Ваххабисташа шайша а цкъа дийцина иза Равзат чохь. Цул тӀаьхьа кхин дийца а ца дийцина. И хӀунда дийцина цара? Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна Равзат истори хьайийцучу, маьждиг чохь йолу истори хьайийцучу хенахь цунах касаться ца деш, йийца йиш яц иза, цундела йийцина цара. ГӀенах элча го цунна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо олу цуьнга: «Ай, Нуруддин, хӀара кхо стаг ву-кх шена зулам дан гӀерташ, хӀара кхо стаг дӀаваккхахьа», олий. ТӀаккха: «ХӀара кхо стаг дӀаваккхахьа», олий. Хьан сом яккхий иза, кхера а лой, юха дӀавуьжу. Юха а го цунна элча, Ӏалайхиссалату вассалам: «Нуруддин, хӀара кхо стаг ву ма боху ша хьоьга, хӀара кхо стаг дӀаваккха». Юха кхера а лой, юха дӀавуьжу, кхозлагӀа го цунна. Ша кхозлагӀа боху хьоьга, Нуруддин, хӀара кхо стаг дӀаваккха, олу цунна пайхамар, Ӏалайхиссалам. Хьала эккхий иза, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, эггара дикагӀа болуш болу къонахий, эскархой гул а бой, дуккха совгӀаташ а юьсий, хорки Мадинате охьавоьду, Дамаскера, Димашкера. Охьавоьдий, Мадинат чохь мел волу стаг хьагулве олу цо. Хьагул а вина дӀахӀиттийна, хӀора стагана совгӀат а луш, бӀаьрхӀош чекхволу иза. ХӀора стагана. Шена гӀенах гина волуш волу кхо стаг ца го цунна. Кхин цхьа а вуй кхузахь олу, ву олу. Мила ву? Иштта цхьа нах бу, цхьа кхо стаг ву, халватехь Ӏибадат деш. Уьш хьаван тхуна эхь хийтира, хьавалавелла кхо стаг. Хьавало. Иштта шу хӀун деш бу олий, хоьтту Нуруддин Занкис. Тхо иштта халватехь Ӏибадат деш ду олу кхара, а, дац. Шу, ша дай эти-вети дойур ду, шайша деш дерг хьадийца олу. Эццахь цара хьадуьйцу. Римский папас ахча а делла, цо дуккха деши а делла, цо ялсамане хир ду аьлла, Делера салават-салам маршалла, Делан элча хьалачве аьлла, цига Ӏибадат до шайша аьлла, чу а бахана, цхьана хӀусамера дуьйна цхьа подкоп яьккхина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ши ког хьагуча а баьлла, тахана цара пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьалачван везаш. И де а долуш, цига Нуруддин Занки хьан тӀекхаьчна. Тухий цо и ши кхо стаг вийр а вей, Нуруддин Занки ша оцу саьмга вуьллу цара яьккхина йолуш йолу подкоп юй оцу, оцу чу гӀо ваха а вуьйдий, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шина кога хьалха дӀа а вуьту. Цо олу: «Я Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала оккхул бахьана хӀоттийна со хьайна оццул герга ван, бахьана хӀоттийна со хьайна оццул герга вена хилча, оцу хьайн когах барт яккхар доьху ша хьоьга, хьайн когах барт яккхийтахьа шега», аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ши ког хьа а озийна, оцу когах барт яьккхина, тӀаккха иза и Нуруддин Занки цул тӀаьхьа гондахьа йоьттина, свинцовый йогӀу, котлован яьхна, свинцовый йогӀу гондахьа йоьттина саьмга вуьллу цигахь. И хӀунда йоьттина хьадуьйцучу хенахь дийца дезаш ду церан, и цӀа бийца дийца а ца дийцина.